Геннадий Головкиннің мерейі бүгінгі күні тек біздің елімізде ғана емес, бүкіл әлемнің алдында үстем болып тұрғаны сөзсіз. Оған еліктейтін жастар да жетерлік. Онысын боксшы біледі. Сондықтан қосымша бизнес көзін ашып жүр. Нақтырақ айтсақ, түрлі киімдер шығарумен айналысуда. Ол киімдерді Гена өзінің твиттерінде арнайы сайттан алуға кеңес берді. Алайда интернет дүкенінің Головкинге тиесілі екені белгісіз. Өзге жанның бизнесі болған жағдайда да жарнама үшін қалтасын томпайтатыны анық. Ендеше отандасымызды қолдап, 3G киімдерін алайық.